Ya, kali ini kita bergoyang dulu ya, khusus untuk guru kami, Parlen Siole dan semua yang menonton ya. Dan untuk Emberos Citempul. Dosana terhira sahih di boruhala kita na Olohima losok rohana mengurus dirinya parsaurangan dopenia lahiran nama tua gale olo si pada kahera rohani mardida boli raja di jamura gawe oro si pata tahera tubuh sakap di roha lawa mangala pulu jawa sang mangapian doang goroha mardida bolu jawa nama lohima mabuat roha Semua sering anggota. Nandang siaura Sairo de beiju Kahe mardida Gale oro si pata tahera Tata rohani mardida Boni raja nari jabua Gale oro si pata tahera Tubuh sakam sakar di roha Kalau mangala puru jawa Boru dirajai Naoloi sitata Salpu hatarai Ay, kalau di Pasingo Buhay dokon. Victor karaiting ang mabuhina Sama ni Pitri si Makudapon Agawe oro si pata tahera Tata rohani babardida Boru dirajana di jahua Gawe oro si pata tahera Tubuh sakak di roha Lawa maka puru jawa Holane dedot deh Iya, holane dedot. Saya burju karena buru nami. Oke, Baren Rosi Tumpul bersama Parlen Siole, orang sama buru nami dah. Asik. Pian doang goroha marnida boro jawa na Olohima mabuat roha lisinot tuna nang siaurang sairo do peiju tahe marnida gawe oro si pata tahera Tata rohani babardida Boru ni raja nari jahua Gawe oro si pata kahera Tubuh sakap di roha Lawa mangala pulu jawa Ayang ko boru hitam Boru ni raja Pasingo Buhay dok. Victor karaiting ang mabuhina Ba. Jala soni pipitindi si Makudapon Agawe oro si pata tahera Tata rohani babardida Boru ni raja nari jagua hey hey